pini methang asai hem along tongsekot pen pherangke amei aphan nangkok athe ke lapu henlo. Karbi Anglong along ahok tema ining arong dakdak, non ining karong ta pitselo. Pi apot ma pulo tangte Karbi Anglong arat ta chinilo. Itum Karbi Anglong along non MLA bangpho, bangpho MLA ta kopi pusi minister anghoi chepalong thekthedet. Nangli minister anghoi kangni kangtungtelo ma? Ma nangli kethekthelo ma? Ma nangli non CEM anghoi pen keche-o kangtungtelo? Nangli an CEM anghoi kangni ta non ini dordelang ma? Tuliram Ronghang akehai. Nangli minister anghoi chepalong thekthedet ke labang ke nelitum ke ning dukpik hangjanglo. Nangli kethek si nangli minister anghoi ini dun longpo pusi nelitum kaike sitame kematha. Sitame pini arni nangli minister anghoi chepalong thekthedet ke lake Karbi Anglong arat ta manghupronglo. Nangli che-o kangtungtepin nang ma CEM anghoi? Nangli seat along anu kaprek ha nangli kepek kangni ha nangli ning hanghelang ma? Nelitum aphan parnisi ahoklo, nangliphan nangli ning hanghe pu neli nangchinidak ke Tuliram Ronghang akehai. Nangli charjumo nangnelo labangso channel pen kelang sitame. Tarik 3 arni council arlo kachingvai ahut neli nangliphan nangpulo. High Court pen case nanghai tangdetlo. PGR, VGR alamthe aputhak nangli ser anghoi ini vek abang pisi eviction thekthedetlo pu neli nangliphan nangpulo. Nangli ning thiha. Neli so-arlo, inut so-arlo, la mene je neliphan sitame asapso ke respect nangpi nangpolo. Neli kethekthe ong pusi nangli respect nangpipedet ma? Nangli ke ketheknei amun abangphulo pulo tangte. Ta nangliphan neli nangkepu ke nangli inut a-CEM, nangli anghoi ini tan pen ke nangli eviction un nangji apotlo pu neli nangkepu ke nangli ning thiha. Nangli table tank seset ke. Nangli dak nisi methang adim along, council along, arlo kachingvai along neke Karbi Anglong along akethe keding, nangli det le akethe keding kali. Akethe keding aphan respect pipepin, man pipepin, nangli hotman chelanglepin, nangli kethe keding anghoi chelanglepin, nangli table tank seset nangli ning kithi. Nangli hadak ke ningjedun thekthedetlo ma? Nangli Assam Chief Minister along ke chingki thekthedetlo ma? Nanglitum jirpo khas dos ajirpo ke nanglitum ke non ke lapulo. Laso apot nangli therakre ma? Nanglitum ini si MLA anghoi bangpho kangni Tuliram Ronghang akehai. Nangli labang matha-ik tha. Lasi nangli MLA anghoi nanglitum ini det. Anghoi chepalong det. Minister anghoi chepalong thekthedet. Minister anghoi chepalong thekthedet ke nanglitum manghudam nangnelo. Karbi Anglong arat atum ta manghudam nangnelo. Tuliram Ronghang akehai ke minister anghoi chepalong thekthedet. Lake pi apot ma pulo tangte CEM anghoi pen kedam kangtungte. CEM anghoi pen kedam kangtungte ke pi apot ma pulo tangte Karbi Anglong arlo ke nelam si nang-arju nangji, ne si partingji. Ne pima kesolai lasi nangsulidun nangji pu ajarlo. Jongsi minister anghoi damjoi tangte ladak ke council along ke power avedetpo. Laso apotlo. Lale matha-iknon Karbi Anglong arat sitame, lasi vote kejok sitame, Karbi Anglong arat sitame non MAC election ke nanglitum matha pame pame si ador kedo vote sitame jok nangji. Non ason ke jo, arleng kethe paman dun ke pisi dolang. Kethekthe si ili ke arleng kethe paman dun, ador kedo vote kejok dun. Sitame alangli jo langtha minister anghoi chepalong thekthedet. Pi apot ma pulo tangte, lake CEM ke Karbi Anglong along dak aron re pen kedo alongle phelang do-an sitame mutharle lapna pu kematha ajoine si lake minister anghoi ingni damdedet. CEM anghoi chingnivet. Lasi Karbi Anglong along apower ke ne avedetpo pu ajoine si dam ingtungtedet. Lasi nanglitum bangpho, bangpho MLA chepahaidun pen nanglitum matha dam-ik tha nanglitum. Pirthe along karjapdun therak-ik tha nanglitum. Inut ta chepalong thekthedet ke. Labang ke ning duklo, lapen ke nanglitum aphan condemn lo. Laso anghoi abang nanglitum chepalong thek nangji pulo. Nanglitum chepalong thekthedetlo. Ine si nanglitum anghoi ingni kokchotlo. Kosonsi ante khei aphan, longri aphan, longpat aphan nanglitum kacherai theklang lason pulo tangte. Nangli methang aser anghoi ning chingnidun thekthe pu tangte. Rat atum ke nanglitum aphan support lo, nangtum aphan nangpahailo, nangtum aphan arleng kethe nangpamanlo. Nanglitum aphan anghoi nangpangnidunji aphansi. Sitame nanglitum pini arni anghoi kangnidunji kali, pini arni rat atum aphan nangpamanghu akamsi nangtum keklem. Lasi lason ke chokche Tuliram Ronghang akehai nangli. Dak council along nisi table tengthek pute hadak pi apotsi table tengthekdet, pi apotsi nangli ning chepathidun thekthedet. Karbi Anglong nangli ning chepathi chok ke chokche. Neli ason he thekthedet sitame, nohok kedam kedo sitame neli kaike sitame neli amthe si sitame ningjedun. Sonthotsi nangli ta ningjedun nangpo ke. Lasi Tuliram Ronghang akehai nangli non amat nangli methang anghoi chepalong aphan bor-ivek o. Nangli jongsi lason anghoi chepalong thekthe pute Karbi Anglong arat ke nangliphansi nangkangnekpo. La ijot abang nangli chebosai tha, man hotman abang chebosai tha. Lasi lapu-ansi neli lamthe ington-ikpoklo. La Phuloni APHLC aro atum nanglitum aphan kopi ason ba jasemet lamthe nangkarbok pon gitu ke? Lamthe abang ke lapulo, neli Karbi Anglong arat aphan pachini nangkokpo. Non Angtong Engti aphan kesor plot. Laso alamthe aphuthak Angtong Engti aphansi a-press meet kangni. Sitame nelitum aphan kachesong aphan ropon nangropon kloklo. Nangropon klok atheke nanglitum kadokave sitame non ke social media din pinak ko nanglitum sitame theklongpo. Angtong Engti pen Litsong Rongphar. Litsong Rongphar pen Angtong Engti kachesong ajoinesi Limanus Phangcho ta thilotlo. Laso kachesong ke chunche. O Dhukuri chunche lake Jangdamling ta hadak, Jangdamling ta pusi keningje. Lasi la-an kachinidak pulo tangte alanglisi eviction ri pusi CEM Tuliram Ronghang akehai aphan bonam chek ma. Alanglitum kachibong alo ko netum chinidunde. Alangtum party hi angbong, lam chitorko angbong nelitum chinidunde. Netum la-an arni ta party alam netum jongdamde ke. Song alam jongdamde ke. Lasi nanglitum pin kali di kalang lang kachibok along ke nelitum aphan kaike sitame PGR VGR kachesong along dun nangne, PGR VGR kachesong atum chokche, tangka aphan chot. Tangka aphan chot, tangka nangpaklang o, netum komantusi tangka ke-enlo. Ningje athai avedetlo ma. Pu athai avedetlo ma, kaike sitame tangka, kaike sitame tangka. Tangka, tangka henlo ma kethenei. Lasi, lapuson kali. Lam ta ko-an aporsi ningje nangji ma do, keningje nangji apor do. Sitame kali ta PGR VGR kachesong atum chokche. Kalang ta PGR VGR kachesong atum chokche. Pu labang ke chokche. Lasi Karbi Anglong arat sitame nanglitum theklong pronglo, nelitumsi kechokche ma, alangli keningje abangsi kechokche ma. Lasi Angtong Engti aphan le alanglitum puvet pusonte netum bangso pherangke amei netum kehangji sita akam ta ave. Sitame non abangke kachesong atum aphan nanglok nangroklok ajoine. Lasi non batai si det de. Acho ahut ta lasonlo, rat ameipi ahut ta. Hadak dun longle. Kadokave Karbi Anglong arat ta dunri hadak kachesong along ke. Dunri putangte alangtumsi bangso kachesong ke amede kangthur paprang. Sixth Schedule akitap ta alangtumsi kaike sitame keporhilo. Nelitum keporhi thekthedet pu. Kaike sitame alanglitumsi chingkep pontansi rong mei meeting along sitame alanglitum thanbomlo. Laso Sixth Schedule akitap non abang ipangjar phunlo ma. Laso Sixth Schedule non pajutkoklo ma ante. Nanglitum, nelitum kachesong aphan nangkepudun aret, nangkepudun aret, nangkepudun aret. Nangli le nangpupedet pusitame, no, nangli le nangpu, jonghe le nangpu pusitame nelitum kachesong pu.